Makosana masiku angapo apitawo a Jesse Kabwera amene ndi woyankhulira chipani cha Malawi Congress Party anali ndi mkumano ndi achinyamata kandota media team kumeneko chani kambena ziwiri zitatu. Ndi pa mkumano umenewo zikunena kuti amawachenjeza akuluakulu amenewo makamaka media team ka achinyamata ndena otero kuti no asamakhale mbali yosapota anthu amene akuloza chala anthu amene ndi akuluakulu ako chipani cha Malawi Congress Party makamaka amene akuganizidwa kuti anapalamula milandu kaya yakuba ndi zina zotero makamakatu misonkho ya Malawi. Tateni tingonako zimene anayankhula a Jesse Kabwera kenakono tipiteni nkhani kuti no mwitsate bwinobwino. Iya andi apapa mutimvetsere chonde ndikuyankhulani monga publicity secretary wanu tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinaje nawo zimene anabazo tichibwana manimvetsetsa ine akanena kuti Kabwera analandira mwakuti ndizowawa chifukwa Kabwera adayenera kugawana ndi anzanu sikuti ndikunama ndizowawa kuti anthu mayenda ulendo muli mbu anthu ena amalandira mabiliyoni ndizowawa koma sitinyamuka ndikanena kwa eni yake zimenezo ayi kaya tamvana tizikhala ngati ana ovinidwa mukumbukire ngodya zinayi tidzapatsana mambama konkuno koma kunjako ayi osayankha nawo khale ngatiitiwe zimenezo suna zitani usakhale iweyo oyambirira kuti eya mwaona ayi udzioti ukunyoza chipani ukunyoza MCP ukunyoza Malawi Congress Party ukuthandiza nawo kugenda chani chipani chako zina ndi zina tidziuzana nyumba ndipo ndanena kuti tisagawane nyama tisanatani chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula Kabwera pamenepopo akunena kulimbikitsa ndithu kuti asakhale pasogolo kuthandizira anthu kuloza tuchala akuluakulu amene akukayikiridwa kuti anasolola misonkho ya Malawi. Ndi pamenepo tikamvetsera bwinobwino amadzakhuza ngati ngodya za chipani chimene cha MCP makamaka kuti zimalimbikitsa chani kumvera kachani kusunga mwambo ndi zina zotero. Ndi akuti ngakhale sananyambite nawo ndalama zimenezo kumasakhale pasogolo kuti Kabwera anaba ndalama ndi zina mozotero angwasiya anthu amene ali oti si achipani cha MCP aziyankhula komanso kumatosa maso akuluakulu amene akuchipani cha Malawi Congress Party. Komano mmene footage imene imatengedwa zikuoneka kuti Kabwera osamayembekeza zoti zinthu zozitha kutuluka kupita ku public zikukhala ngati kuti amakambirana kuchipinda kwa MCP nawo kumene kujako within kuchipindako enake anapanga capture footage imeneyo ndipeza kuti azitulusa zapita ku public. Tikaonanso newspaper ya lero ya The Nation yafotokoza bwinobwino kuti Kabwera apanga regret chifukwa cha mawu amene anayankhula of which nzoti mawu amenewo ndithu ananyuladi potengera ndi udindo umene ali nawo ku chipani chimenechi komanso ngati modzi mwa atsogoleri amene akuyankhula mawu ngati amenewo chifukwa kuyankhula kwa mawu amenewo zasimikiza zonena kuti akuluakulu ku chipani chimene cha MCP anabadi ndithu misonkho ya Malawi ngakhale mbuye monsemo akhala akumazasusa kuti anthu amene akumangidwa ku chipani cha MCP akumangidwa oti ndosalakwa sanapalamule milandu ina iliyonse ngati kuti mwina inali njira yofuna kuzipanga defend koma pansi pa mtima amakhala kuziwa ndithu kuti anapalamuladi milandu imeneyo. So kuyankhula kumene anayankhulaku ndi wopanga admit kuti ndi zoonadi chifukwa chake amabwera ndi mawu oti apanga regret pa zimene anayankhula. Nawo posatira zimenezi zikuona kuti kuserikonso anakhale napasi kukambirana bwinobwino kuti munthu itu Kabwera wakalanya apapa kodi tingazipange bwanji clear zimene wakalanyazi. Ndeno Ken Nsonda tikuwadziwa bwino kuti ndi achiwiri kwa a Jesse Kabwera amene amayankhulira chipani chimene cha MCP. Naono ndi abwerano ndi clarification akunena zona kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ayini ngodya zimene amakhulupirira. Ndi akunena zona kuti ku chipani chimene cha MCP ndoti ndozipereka kulimbana ndi katangale komanso ziphuphu kuphatikiza pamenepo ndi kuti chipani chimenechi sichingateteze kapena kuyikira kumbuyo anthu amene angapezeke kuti anachita mchitidwe umenewo osakazatu misonkho ya Malawi. Ndi akuti ngati MCP akugwirizana kwa mtunthu ndi chiganizo chonena kuti wina aliyense amene anaba misonkho ya Malawi abweze misonkho imeneyo
kuphatikiza pamenepo ndekutino akaponyedwetu ku ndende makamaka pakapeza zoti pali umboni ogwirika bwinobwino kuti munthu ameneyoyo anapalamula mulandu umenewu. Ndi anapitiriza kufotokozera kunena zona kuti ku chipani chimene cha MCP akuti mapolicies yawo, manifesto yawo komanso malamulo kuphatikiza pamenepo zimene amakhulupirira kumeneko ndi zonena kuti munthu ngati anapalamula milandu makamaka milandu yake ngati imene yoti anaba ndalama za Malawi sakuyenera kumwikira kumbuyo. Kuphatikizanso pamenepo akunena zonoti usogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party sumagwirizana mpang'ono pomwe ndi nkhani zokhuza ndi katangale komanso ziphuphu za mtundu wina uliwonse. Ndi anapitiriza ndi kusindika kunena zona kuti iwo ngati chipani akuyimato pa mfundo yonena kuti wina aliyense amene anapalamula mulandu pokhapokha kuti pali umboni ogwirika bwinobwino munthu ameneyo sangamwikire kumbuyo, ponenatu kuti iwo amakhulupirira integrity komanso accountability. So makosana mutha kumva zimene ayankhula Kenneth Sonda pamenepa ndikuti akukrashana ndi zimene anayankhula Jesse Kabwera amene amaoneka kuti amapanga defend anthu amene anaba misonkho ya Malawi makamaka pamene amalangiza osatira a chipani chimenechi kuchipindako kuti asakhale pasogolo kuloza zala akuluakulu amene anaba mabiliyonzi a Malawi. So mene tafotokozera kale kuti mwanjira ina ndikuti amene wa Jesse Kabwera anavomereza ndithu kuti makosana ku chipani chimenechi anaba ndithu misonkho ya Malawi. Zitsanzo zabwino zodziwika bwino ndi nkhani yokhuzana ndi Samu Kawale, Sosteni Gwengwe komanso Colin Zamba recently anali ndithu ku chitoposi cha polisi. Ngakhale nkhani imene ili ku mabwalo a milandu kumano tikayitsata bwinobwino nkhani imeneja mmene ikuyendera makamakaso kutengera ndi anzathu aja a Platform for Investigative Journalism achina Gregory Gondo aja anabwerano ndi umboni odziwika bwinobwino pa nkhani imene anayifotokoza bwinobwino nkhani imeneja mmene inayendera kuti makosana amenewa anachita ndithu zinthu zosalongosoka. So tikatenga information imene anafotokoza magazi amene aja APIJ anafotokoza ndithu bwinobwino information yawo ikugwirizananso ndi imene apolisi anafotokoza makamaka pa chikalata chimene anatulusa chokhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu amenewa. Mungatsala bwino munthu amene mulamuliro wa chipani cha MCP kunazabweranso nkhani yokhuzana ndi kuti fertilizer anagulidwa ku butchery ku UK kumene kuja ndalama zake ndithu zinapita zokwana 750 miliyoni. Ndalama zimene zija zimene akuti zibwezedwe komano sitikudziwa zoti zinabwezedwa, koma ngati zinabwezedwa kodi zinapita ku account number 1 kapena zinathira m'matumba mwa anthu zimene apolisi amafunafuna kuti adziwe bwinobwino kuchoka kwa akuluakulu amenewa. Kuchoka pamenepo nkhani yokhuzana ndi East Bridge company ya ku Romania imeneno akuluakulu amenewa anatenga ndalama misonkho ya Malawi kugwirizana ndi kampani imeneja kuti awapasa mabiliyonzi ochuluka kwambiri. Tikatenga ndi apolisi amazakamba za 200 biliyoni komano magazi a PIJ amafotokoza zoti ndi ndalama ndithu za nkhaninkhani mwinanso more than 200 biliyoni. Ndalama zimenezo anapasa kuti akhale ngati madobadoba ngati ozagula foja ku Malawi. Ndi mujati kaona munthu ameneja ankabwera kumana zonoti foja azigulidwa m'makwacha pamene traditional foja ankagulidwatu $. Ndi ndalama zina ndithu zakunja komana zoti agula m'makwacha ndi cholinga chotino agwiritse ntchito dobadoba uja kuzagula foja. Agula foja ndoti akagulitsa maiko akunjako ndikuti kayazagawane ndalama komano zinthu zake sizinayendenso bwino. Ndikuja kampani imeneja ya ku Romania ya East Bridge inazapeza zoti kwawokonso anazapeza kuti ili bankrupt ndi makeses kumeneko. Ndalamaso zimaoneka kuti no zinalowa mazi ndithu ndalama za Malawi. Ndi nkhani zake ndi ngati zimenezo. Kuphatikiza pamenepo ndikuja timazaona zonena kuti kampani imeneyo ya East Bridge inabwera ku Malawi inaberanso alimi soya kuchoka pamenepo ndoti foja ndi kuthawa. Nkhani zake zosenda bwino chifukwa cha akuluakulu amenewo. Zinthu zimene zinkachitika nthawi imeneyo zinkaoneka ndithu kuti panali phindu limene akuluakulu amenewo ankachita kugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika. So in a latest development ndi nkhani kumene kubwera yonena kuti kunonongedwatu ndalama za msewu wa M1. Ambiriso mwina tithoka zoti tayitsala nkhani imeneyo mmene ikuyendera kuti makosana amenewa anabwereka ndalama ku European Investment Bank
ndalama zake zinali 95 million euros zikasinthidwa kupitisidwa ku Malawi kwacha ndekuti ndi pafupifupi 380 billion Malawi kwacha zoti akonzere msewu umene wa M1 komano zikonde ndalama zimenezo zikukanika kuti zinapita kuti azipange track kuti zinapita kuti zikangati makosana amenewa anagawananso ndalama zimenezo potengeranso mmene nkhani zake zikuyendera. So amene ali ku nduna umenewo ndepachatiuza kale kuti kunali a Jacob Hara, kunalinso baba Steve Malonda ngati deputy kumeneko ndoti ni makosana ena ndi ena ndoti anthu amenewo akuyeneranso titu afunsidwe kuti ndalama zinayenda motani. Ndi apa Akene Nsonda akubwera ndi clarity kunena zona kuti chipani chimenechi chimakhulupirira zonena kuti anthu amene anapalamula milandu sakuyenera kuyikidwa kumbuyo chani zina ndi zina chonsecho mbuyo monsemo amakhala akumayankhula zona kuti anthu amenewa akumangidwa motsatira malamulo, anthu ndosalakwa nkhani zake timakhala tikuzona mmene zikuyendera. Ayi menemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera sitiuza zoti mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zona kuti bambo Akene Nsonda amene ndi a deputy spokesperson a chipani cha Malawi Congress Party anabweratu kuzapanga clarify akuti chipani chawo sichimayikira kumbuyo anthu akuba. Ngati maganizo amenewo alipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.